Okoira abana kinyaruka iburu ase egesaku ky'abagusi eki n'egetambukiro kera umwana inyaruka harenge gwetera eryanyare kubwenera ase egesaku ekyo ky'omugusi. Abana kinyaruka nigo bakairuru iburu babwate emyaka 5 gwika kianda ase bakarentera abagaka n'abang'inamo banywa amarwa na guchengera rituko eryo. Nonya nabo ekero konyora eserikali n'abanyagitari aho korwa chinkongo inye chiense batarakana na kurubube bukwira umwana omwiseke nyangi mugusi nigo akarentirwamo neke kyarenge egetambukero yokoro kyabuna enyaruka yachire nyangi yatambukire kurwase koba omwana gwika koba omonto omugima. Kale gode bari kwino bamuna bagatera ukobwabo n'abanyaruka bagatera ukobwabo bachi babisuro sana marwaterekerwa abantu banye okane makana be kubatenga ora bagwanye bomutinyi mugi bamanya basokiro nande isatari gasoba nyumba aliye simwara milete na nyoko tako sesa bamuna baramirete ari moko basika abana bakemoko babo kuma babaye aina rotu arosintuka wale yaikire bono wale yakanye yakanye n'abantu bayigure batigi atenga nde iba uji osibe bo mwana onga kwa ile nyangi inega sibona kana nega sienge tezotiga abana abo muleti kabagende buka engaki eyo amarwa nigo arenge kwengwa na kunywewa rituko eryo kinyaruka kyakairiro iburu n'abarabo boigo gusialerwa amarwa ayo bamanya ko banyomba hange umutenyi oyomo batalikorwa wose batalikororwa n'abaise boigo nyombe eyo abare barenge abatata babo wose abaise mbarenge bosoa abaiseke bataire tuiburu nigo barenge guchaywa mono na guchecheriwa wika mbarenge konyora musacho wange kurende nonya nabo anene mono ukoira kinyaruka nyangi nigo kwarigeretie korenta abagusiyamo ase ukoragera na kugendereria ekemire kyo mugusi kanyangi kuyambwaleng yawanye wotene ekembira kinyatabete mubarashi babayi ngoito bagushite kamukia bantago abagere bakaiyo bayinaga oyunda yiye bayinaga ana ayaso para kwa omete ndo kwenye kuchinchibire nsengo chinchie achechibobe nakiona ora baswati mbara kana ora nya guseba gusokora tebuba obateya no rochino ba tengagenda mo wira abana bino abanyaruka iguruse tibwetira bana bora kai gojuka tukire bana ba tukiye ba kai ba tukiga abana abanyaruka ende kimya twanyora abana kwa bono ayina yokoraka ki yokotiga buna batebire tutiye nani kotiga tukaleba yo ndokuja kubamiriri ende batebire onye gokoira abokoira nabo bishiyayo ndetakomanya okay ajitu baka tukiga lakini wana ayaso korra kwa one igombi yabo likoira usone kemere biya ile tiga bantu bati ya tiga abantu bati tuwate kanisa ya buati na tuwa ni bana bigomba kimzi twashidia abantu abangi abagusi Global Radio nigo yachiete ase ebinyoro na kuira ebirengererio aho by'abantu mbareo bagoteba buna tibagotiga kuira umwana inyaruka iburu ase engencho ekyone getambukero gyomukonya umwana oyo anyare koba wose anyare gwekanya taba omusinyu kere kunegento kyachagite n'abakuru bari bakare lasima tokebwati okeba yani kuira abana kwarukia abana bana bamente baruki ukegera mwana arogete tari musangangaru neirendete nane nabawukina buya nwe ama rwera yega gocha tari raisi gocha kunya kumuikera
Igono abaliba kerokora abana baliba rugete n'abatarugete barabyo kanya barabasinyuma no abatarugete Kulingana na Joyce Asiago nigo agoteba buna egetambukire gyokwira omwana omwisika iburu nigo gyetirwe n'ekingaki ase eng'encho omwana oyo nigo arambukirwe oburwaire ekero egekora ekyo kekorekana nabo igo nigo agochonyora obukong'u ekero engaki yokwibura yaikire. Ariko banganje nimbwate omwana omukenya rukabona tinari kwaruka mwana ono asiki sababu nerina kero kwaruka omwana nyaruka nikisi nabakwenda anyore oburwaire weterekero baokeba omwana alafu nonya nekero abaire omonto omone bona agochi achire gose bwoye bono beire mosingo kyakonyora omwana kwenda arutwara omochando ekero arugete igo bono nchitigo support gente kina ng'abana baruka abana chinyaruka kwana tari biya nonya nikabira chinde chisike ekero bakung'aba gusia bakwaruka bona boranyo none omwana nyaruka nsa chindonyorire omomurumi yotaete kumwaga kung'a narugete agotena yayo inka inkwera Riburio riamanya gutigara buna chinyaruka chitairi riburu nigo chigo chiaba chinsinyo mono kubua chirichirire. Koreng'ana n'omunyagitari Lameck Onyango nigo abekire teneni buna okwaruka gw'echinyaruka teri gokonya kubakanya nonyang'ake nabo igo goteba buna okwira abana chinyaruka iburu nigo kubwate obubi obunge. Okay, my name is Lameck Onyango. I'm a clinician here at Midden Health Clinic. Okay, female genital mutilation is a practice that involves circumcision of the females. It's a practice that is done by some communities in the country. Not around the Eastern region, and many cases there, friends of the religion, Western religion. It's a practice that it's really disadvantage the females because of due to health reasons. For instance, when the females are when the hand is done to the females, you find that later on when they get to the childbearing age, they develop complications which may lead to death. Again, female genital. Edwin Mokaya, Abagusi Global Radio. Ingata ya mwanya yetinge Samangana Maya Lokya enkoro yao Esemye na AGR FM